Nalong sar dai. Hadak hala JJM scheme lang kevan po hedi. So, keklem ai ding lo tani thekam lo la. Lang dam lang po. Kedam po. Mane me ma heno ma. Oh, me ma heno ma, mane neta da laso logot pasi isi ning si thilo mati yo. Si me ma heno ma kopi koson ma pu kelang dai aphan. Kahilik kahepat ji pu ta kali ta heno dak ko hilik hilik nangkok po he. Nalo. Ilang namrai lap de. Oh, ta. Kelik lo, non dam lo. Aku pen chot thuran ran. Bating, bating pen. Nah, pu pen chot de ho. Pu pen chot. Oke, kentar melo. Ne nangphu na dodun ge digi do pulo ho. Hello, sir. Laso le-ang la longjon, ha la longjon kedo atum aphan ta batji ma lo. Chinine detlo. Hapu thomare arjune yo. Kalilo, dak ke operator ke isi abang ke nang pensi dale pon aphan arju nangkoklo, arjupo atum aphan ta. Batji achitim ma. Achitim ma. Te hora longjon kedo atum ke junong te pu pulo ke. Mo belek asar ave pen pipo. La long hada relo bon lake. Belek asar ave pensi pipo lake. Kalang ma. Belek ang le thulang pu ya ma. Le ta tahai le he. Kali lake nang kam ta kali he, bang a central pen. Lahai ke nangtum aphan le nangpupo lang kali he. Sita nening ha ting pu ti labang ke, nangpitangtang ke bang pu. Chingkoi dang ta osomok si pechupin lo nang pu la rong isi ta kejun longlap si kenai pulo. Sita kevan un-edet ta kali kangbop adim ta do. Hadak pen anta khorot un-e set amatsi alang jun jong abang ke thoi so si jun long chotpo. Inglong so keduk kesung abang ke aveli aveli po. Lanvet neli kemang na mang ke yo. Ta heno dangji ke, ta si kopi koson pen tong la inglong pabat sop an kevan vedet ne lapu la keklem bom atum sar dam han ardi do na. Ta, yo, nangliphan ison alam arjulang, labangso alang aputhak. Nangli kachinidun ateng alam asi ne arju chot he. Atheke la netum ke inglong arong, inglong arong la kadokave kejun longpetji le pute, kedun adim po kangtui nai dolang ho. Hala dodun vedetlo, non dak an duphoklo lake, thoi so ra si jun long chotpo. Labangso alam aputhak apoisa, aka-sanction matong la anvet ma, mante kopi koson pensi la thoi so ra jun long chotji la ho nangli than thek. Lahai aputhak ke chininelo he. Mainly neliphan ke prothom nangkevan ke halaso scheme nang. Hadak abang ke ako ladak so sekta do dak klem namdet thapo. Ako ani so dak dam along langdamlo, dam ke kangdai thu kali. Ladak ta nangkarlu bor-i. Hala mate ke hadak ta non 5 foot ne, mane height dam teng nanglang ansi laso tengki along nangbat unji. Mane teng thai avedet lapu nat ke bon. Ne tong keteng dam kali, keteng ke bang aphrang keteng tangsi langdamlo. Lalo he, te nanglitum nangkeklem bom. Lalo. Atum aphan le kipu parang kali he. Non karjulong ateng lapu nat ta so sekta dodam me pu bonta me non nang hilo ma dodamdedet scheme abang bihe pomar he. Dodamdedet si karjulong so ne chininedetlo lake. Oh, ta, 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 ta. Soro ro, lapu, ai, lapu, analam tame nang da chipidun apo he di. Lalo. Ta, netum kemang ateng, ma netum rong aso kenangji ateng si netum chepaklanglo he. Lalo. To, soro de, kardom. Kardom, kardom. Nangliphan bikhekkoi karjupon alamthe ke lapenlo, nanglitum arong JJM scheme lang nangkeron alam aputhak. Haladak kedodam adim ke ingdai hek, nanglitum arong ke ingtuiving. Tangte nanglitum arong labangso JJM scheme nangkele pen, nanglining ingsam ma. Haladak kedodam adim ingdai hek pen dak inglong phuchong ana lang nangleji pu nanglining kethe do ma. Lapen labangso akam nanglining ingsam ma. Nangli ahin pen pilo puji. Nanglitum arong apotsi nangli angton lang nangli si chinipo. Kardom. Neli labangso alang JJM scheme alang aputhak ke. Neli kamatha ateng ning kehang ateng pute. Sorkar, labangso sorkar atum ta chingkoi dangtang oso mok chipi chupin lonang pu alam do. Lake kipu ke hala oso mok chipi chupin lonang pu ke so-arlo atum aphan alam hedi seta lake Karbi asar lamthe along lut choklo. Nangkele tangtang ahut abang ke nangli thu pamesen te pusi neli kamatha dam. Athe athai kave kali, adim kave kali. Hala rong aphan pathak krak adim lang do. Hadak pen nangdupi ra adon mekar kejun longji aphan le nangsik nangdangpi asonte chok nang ke dak akangdai hok. Langsunso alongsi dudam phok ke ho. Ajak kethi kethi chelo, khoros abang kompo, seta alang ke thoi asor si jun longchotpo. Itum inglong asor kechok nang ke ha, longchor alang le, longchor alang lo. Pulo tangte jasemet kangjinso meme. Kangjinso si patheji le pute ha inglong phuchong do atum aphan si ingjinso nangji. Barekha chala arleng kanglit kangther. Lahai pen kepejokji pute inglong asor jokdet aphi ke thoi asor jokji le pupelo. Thoi asor ke jong he tar baso alang kejun longvekpo, inglong asor jun long tangdet aphi ke. Non ke thoi asor jun longpo, inglong kedo rat an ke jun longlelo. Lake mukha mukhi amatsi neli abang ke pudaklo ning ingsamse. Nangkepiji pulo tangte thoi inglong ta nangchetang are asonte pulo. Lata chok chetangte te nang. Akaprek pen du thai pinlo. Song along baron elo, pu asonte ta kroi. Seta non abang ke kebat un adim do. Hako Congress sorkar ahut, lang apipe, plastic alang apipe pen netum kedudam, lake ha, inglong phuchong pensi ke nangpaklolo. Hadak pensi la mekar arat anta junlo. Haladak pen non ta van pulo asonte tangte. Badu ta pu abang ta avelo, pening ta ingsamjinpo. Non ke ahoklo jasemet aning kangsamji ke la thoi asor atum abang. Aning ingsam tahai lo. Neli pen mata phodunde, neli par inglong do atum dolang. Neli par kangtui atum dolang. Ta neli ta phodunde laso alang ke. Chesok amnai ke ha, thoi. Arlo kalang lo. Ta jasemet neli ke ning ingsamse. Kipi ta lapuson pulo tangte, nangkele ta ale avedetlo. Ba pu klem ta jokji, tam ta jokji puke. La non nangkeklem atum halo. Komat atum, komat atum tong keklem un-e, neli lahai chini rong aso puri lahai thek nong le chinidunde, bujidunde. Seta neli thek amlong pen laso alang ke dak inglong nangbat belo apot ning samselo. Nangtum arong kona lo? Dak Sarterang arong, Duarbagori dak Sarterang arong, netum ke.